Tisso, alangli lamthe. Kove lapen Bikram pulote ilitum so Karbi atum ke akenangsot nailo. Kove pekon jongsi ave pulote ilitum along hajat asai ta chunche. Ilitum karkli chipi pen chenglok. Ilitum adam asar. Ilitum adam asar along ke keron pachetang lap nai pu abang lo. Anuttin aphan ta kove pekon holo kenangnei adim lo pudamlo pulote. Pe ri ke nangli tangka dolo pulote nangli pi-un pulote labang, meta sitame la kove pekon ke nangli tangka avedet non. Lake nangli nahok pen nangli jongsi adam asar damji pulote nangli lake bang rong ram rong chot tame nangli lake kachokvek nangpo lake. Akaprek si pupe, kove pekon abang ke nangli pechok-ikvek nangpo. Lapen karkli chipi along pusitame ilitum ke kove pekon ke ilitum ke arnam aphan pivek nangji. Kove pekon la jot kali lapen akaprek kaprek asai along ta ilitum do, pine hithi kolat along tame monit atum choipo, pine an chodet pen tame ingho dono si-ong laho pupo, hala pini ke manthu chodet atum ta manthu pupo, hala kove do asonte, lapen laso ave dokok ajoine ilitum an chodet ta chover meme. Kove ave ma laho, bithi ave ma laho, pekon ave ma laho. Lapen ajahak atum abang ke ave do-e atum abang ke, pini ke neke ok chodet amat, khak ok akele chodet ason ma, kove do asonte haje tai tai lang ko. Ave ave pin atum ta chodet titi. Kardom. Sitame dak Khongjai amang pen nangchepate chunirlo. Ladet pen aphi tanglo tangte Harmony Bey. Adunthu Sarkurim Milik. Alangli kethan ponji alamthe ke chainong pu alam, aphuthak alam si than ponpo. Ilitum aphan Chainong ke akenghong phli do, neli apor pi ko. Ale jisik, jisik ding de ha. To choi lo. Chainong ke marat maret api alongsi lakha ponpo. Chainong ke akenghong phli do, amek soni do, ano hongni do, ano kali isi do, lasi chainong ke tipli cho, lapen bapi, haihui ta kaprek kaprek ta cho. Hala kechono an ke chochelo, kechome an ke bapi ta chopon laplo. Lasi bang kipu chainong ahi sitame han haihui along, katiki along kipi te me-o pu, lasi hala sitame ke-en pon do. Lasi chainong abang ke achulang lata penang an ke osomar an kipi mate arleng kethe kejun a-ok apran phan me-o pusi kipudam pen kipudam chot kali, lake anuttin ta jun. Lahelo chainong pen penang an ale kelong kedo. Lasi chainong abang ke hai ta bai me, hidi keklem atum an ke chainong abang ke en-iklang. Lasi non aphi akaprek kaprek klanglo tema. Sitame Karbi Anglong along hidi kebai ke chainong si ke-en ke-ong. Lasi chainong pen abang ke isi pen pulo pulote monit atum along mane akenangsot, akethedung. Mane? Akenangsot thedung do. Lalo. Baca itu. Mala lipang sitame churu churu. Sitame la mane pu masa sojok kecil. Adunthu damthu lonang. Harmony Bey, alangli ahin pen ilitum arjupon thu lonang. neliphan athepi abang ke lake po. Po henlo. Monit akai along akenangsot mate kethenei ke po henlo. Po jongsi ave pulote ilitum so pirthe along ilitum avedetji. Lasi itum po aphan ke itum manpeng pivet nangji, la-an chot ta ke ilitum chinghon vek nangji. Itum po kedo ajoine si somindar lo itum pini marat mareng monit pen sitame chingki chethan longlo. La-an chot ta kelang. Po pen ajoine si itum ajat asai sitame itum choklem chodam longlo. Po le ave pute itum sopirthe along kosonsi nangjonmopo. Jonmo. Sopirthe along nanghachepo. Lasi itum po pen ajoine si la sopirthe along nanghachelo. Somindar dang tame itum checharlo. Lasi itum kachinghon ke kenangsot. Po henlo kethai, kethenei lo. Po aphan itum manpeng pivek nangji. Po eketoi asai an sitame itum klempi nangji. Ajat asai le nangtoi pu sitame itum patepek nangne. Lapen te bihek angko ilitum po pensi akerap long. Non kethe alo pulo tangte ilitum alanglitum aphansi rapthu nangji. Jongsi itum lapuson chelarle pulo tangte ilitum monit akai along ke kachinghon abang avedetpo. Lasi itum po aphan ke kaiketa kachinghon abang tengne nangji. Athe bihek pen latum nangpathe nangpade non kethe an itum aphan emek ingnu sitame. Neliphan nangketangpon lake Jamborong mate Jambili si nangtangponlo. To, tangte chengponlonang. Jamborong mate Jambili lake Karbi atum akhei along isi kenangsot tai mate kethenei ilitum ajutang angthek asonsi nangmanponlo. Pi apotlo ma pulotangte ilitum half Karbi aphurkimo nangkeplang pen ta ilitum Jamborong lake mate Jambili abang ke ilitum Karbi atumsi nangpinchi nangpinchongvek. Pi apotlo ma pulotangte halaso apor ahut ilitum jirlo phirlo pusitame keso ke-un-e hor kepon punon, kopine sang kelang dam punon, kopine hanso kapherem punon, ilitum kadokave ke area along otpon dong pen ilitum pon thekthe. Halabangso ajoine si ilitum ha Karbi aphurkimo keplang pen ta Jamborong mate Jambili abang ke Karbi aphurkimo angthek asonsi si ilitum la kenangsot nei jasemet pet eri pen kepon un-e ahormu mate ilitum ke-ot pen ilitum kaparphang pon un-e ahormu isonson ilitum labangso a-Jambili mate labangso a-Jamborong arlo si thapponji. Lachot kalilang, Jamborong pulotangte non ahut akai abang ke ilitum ove kimi atum abang ke lo charli asai hem along sitame, charli alo athui sitame ilitum thappon me. Pi apotlo ma pulotangte non labangso akai atum ove kimi along abang ke jutang angthek, jutang angthek kevir apor si nanglerok apor si non abang ke Jambili pulotangte kadokave lo charli a-osomar pen chenglok, lo charli ariso pen chenglok, kadokave ta labangso a-Jambili pensi non ke mate labangso a-Jamborong pensi lo charli asai hem along tame thang alo thui pen chenglok, ketok alo akot alo pusitame itum labangso a-Jamborong, labangso a-Jambili arlo si thapponji. Lachot kalilang, ilitum Jamborong mate Jambili pulotangte lake isi non ason kopine mei kepethekpon aman pen kedo atum aphan so-arlo atum aphan ilitum poho ke arvak longle pusi pu lasi. Halabangso poho alar ke ilitum so-arlo atum aphan abang ke Jambili mate. Toilet. Ahormu pen chenglok kaprek kaprek do. Lapen haladak ilitum isi ahavar tin along lason hithi rum pen lapuson hithi lapuson do do. Ming. Sing lo mana ni? Sing lo. Oh, sing lo to. Ming ke lake hem kepangreng marat api. Ming ta ason ason do, lapen ali do, aki-ik do, akilok do, aki-er do. Lapen ajahak atum ke meng ta pangrenglo pusi pu, meng ke ahirjuno pu ta pu, lapen mo isu isu ahut ke nangpaveda nang pu lason ta pu, lasi meng ta hem pen, hem along kedo ke henone isi pen kemesen, khiju joton kenai aphan ke lata me-o, lapen angbong angsam kebi aphan seta me ta mesen, lapen meng ta hem along do pulote ali rajam aphan lang mesen, lapen meng kedo ta isi kenangsot pusi Karbi atum ke lata kipu. Lapen meng abang ke, meng abang ke lapuson helo, labang ke ilitum ajahak ahem ke pangrenglo te chilot chilot. Alamthe si than ponpo. Choklo ma? Choklo. To, thank you. Phule phukok pu ke lakai itum hem hanan kachotun lahai tame avarsai lom, lapen phule phukok le ave pute itum la han an kachotun lahai ke itum chotun inodakpo. Lapen arleng do de la phule tame akethe do, aso do, linkep, son kejang, asang, ahan, son aphule, lahai ta do. Itum la chojun lahai dolo pute, itum dak ke asai pilo apot ladak ke la phule pute, phule kethe si nangpo. Phule ke kaprek kaprek aphule do. Ting aphule ta do, ingchina aphule ta do, lapen ke kaprek kaprek dolang phule, lapen phule phukok pu la dolang, Naga phule pu ta bang pupu hako ve chethan than. Lason phule abang ke chini un-edetlo. Lapen phule le ave pute itum non pu ta Thethetik, jangjetik, sitame monit atum akai angbong along ke. Riso Nimso Rong Aje akardom pajirlo kadokave aphanta. Karbi Nimso Rong Aje lake pining an ke ingdeng 45 an kechoklo pining ke, lasi ilitum kadokave pusitame kevangji arni pusitame ilitum pining ason thakthak ilitum kevangji arni ta lason arong aje kachipi pen alir alon abolon ko-an ma ilitum kachipi thek, halabang ilitum akenangsot lo kevangji arni pusitame. Ilitum kechok ponpe ason kedo-an pusitame pining abang ilitum langdun pen kechokche asai an ilitum matha pon pen hem chedam pen puthot kevangthu aningkan pusitame ilitum pakeng unthu longpo, chok ponpo, lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje along pining labangso non ilitum karjap along klam along ilitum labangso kachepate asai. Isi akenangsot lo, pindeng sumpot jongsi ave pulo tangte ilitum Karbi puta chehok un-e. Lasi ilitum tokbor ahin le paphrang tame, bidya lo charli ahin le paphrang tame, lapen la paphrang pusitame itum jutang jubat mate pindeng sumpot tang chinghon nangji. Pindeng sumpot jongsi ave pulo tangte ilitum ke ha bang kona aso pen le chetong mate ha kingsang aso pen le pen alanglitum ta kethek ma labang alanglitum kadokave tame bor-i nangji. Lasi ni ako la ako Karbi Bonsita la Karbi apindeng sumpot lake isi alir alon la langme, kelangme nai, lahelo ilitum apindeng sumpot ke.